Ya, akhirnya kita menepi lagi di Kali Keramat, teman-teman. Mudah-mudahan masih tetap gacor seperti yang dulu. Nah. Kenceng banget gua lari. Nah. As. Wah, kena betok, teman-teman. Strike, teman-teman. Gede banget betok tuh. Gacor, teman-teman, babon. Makan, teman-teman. Kena. Alhamdulillah. Strike. Monster, teman-teman, betoknya. Monster. Tuh, yarin dah. Rezeki kagak boleh tolak. Alhamdulillah. Seterek temen-temen, seterek. Nih gue videoin loh biar masuk YouTube ntar. Ayo tok. Tok makan, tok makan, tok. Buset, suara apa bergema. Ayo betok babon, nongol. Mancing betok mulu, teman-teman. Lama-lama jadi bandar betok saya ini. Bareng nembang kita, teman-teman. Bareng nembang lagu Jawa. Judulnya Eling-eling, ngingetin kita sama mati, teman-teman. Eling-eling sira manungsa, eling ana anggonmu salat ngaji, mumpung durung katekanan malaikat jurupati. Tumpakane kereta Jawa, roda papat rupa manungsa, jujugane omah guha, tanpa bantal tanpa kloso, omahe ra ana lawange, turu ijen ra ana kancane, ditutupi anjang-anjang, diuruk lan disiram kembang. Tonggo-tonggo podo nyambang, tangise kaya wong nembang. Yen ngaji arang-arang, pertondo imane kurang. Tok makan, tok makan, tok. Seterek temen-temen, seterek. Alhamdulillah. Seterek lagi, seterek temen-temen. Alhamdulillah. Nembang lagu Jawa, teman-teman. Tahu-tahu hilang kumpulan. Rupanya ada dia nih. Ah, nyanyi lagu Jawa lagi begini ah. Judulnya Eling-eling, teman-teman, supaya ngingetin kita memati. Masukin lagi. Banyak udah isinya nih. Iya, lu. Diam. La ilaha illallah, al-malikul haqul mubin, Muhammadur Rasulullah, Shadiqul wa'dil amin. Tumpakane kereta Jawa, roda papat rupa manungsa, jujugane omah guha, tanpa bantal tanpa kloso. Iya, kena, alhamdulillah. Yes. Ya, alhamdulillah. Ah. Setirik lagi temen-temen. Diam-diam tong, teman lu banyak. Panggilin lagi teman lu tong. Ayo pada kumpul, pada kumpul. Dinyanyiin lagu Jawa nih. Masukin lagi teman-teman. Iya, alhamdulillah. Jangkrik impor tanpa tulang, tanpa kaki tok. Kakinya udah gua potes-potesin. Lu tinggal makan aja sambil dengerin gua nyanyi lagu Jawa tok. Pokoknya kalau gua nyanyiin lagu ini, lu bawaannya lapar aja. Tumpakane kereta Jawa. Nah. Ya saru, kagak kena euy. Tumpakane kereta Jawa. Rodo papat rupa manungsa. Jujugane omah guha tanpa bantal. Ya, etok. Tanpa kloso. Waduh, dua kiri kanan dimakan nih. Bener nih, nyanyi lagu ini si betok pada lapar. Nih, makan nih. Nih. Loh, iya bener, betok sih pada lapar punya lagu Jawa. Nah. Ayo. Ah, tuh kan bener, alhamdulillah kena. Wah, ini lagi dimakan lagi nih yang satu nih. Waduh. Pada dimakan semua nih. Wah, bener. Betok senang lagu Jawa dia, teman-teman. Oma Hera. Nah, dimakan lagi kan tuh. Ya, wah gede bener, waduh, alhamdulillah, wah gede bener teman-teman. Bener ini mah asli dah. Ternyata betok di sini seneng lagu Jawa teman-teman. Wes, wow. Jadi saprakan saya nyanyi lagu Jawa, betoknya makan mulu teman-teman. Udah berapa biji dapat betok ini? Waduh. Lagunya eling-eling. Katanya mah ini syair Kanjeng Sunan Kalijaga teman-teman. Aduh, masuk lagi tok. Wah, alhamdulillah. Tonggo-tonggo podo nyambang, tangise kaya wong nembang. Yen ngaji arang-arang, pertanda imane kurang. Nah kan dimakan lagi noh. Saprakan nyanyi lagu Jawa ini, lagu judulnya eling-eling, lebetok makan mulu jadinya. Barusan dia makan lagi noh, barusan noh, saya nyanyiin lagi. Ada betok dah. Kanca-kanca podo nembang. Alhamdulillah. Seterik lagi, seterik. Lebetat, lebetat. Nah. Nah, gak kena, alhamdulillah. Kena mulut teman-teman di sini mancingnya. Seterik, alhamdulillah.